Ciao a tutti da Saridore e benvenuti su Resident Evil 5 In questi episodi esploreremo ancora la città sotterranea Troveremo di nuovo i nostri amichetti che ci verranno a fare visita Soprattutto anche quelli incazzatissimi che ride E alla fine troveremo un giardino sotterraneo alquanto sospetto Ma non aggiungo altro, buona visione Allora andiamo avanti, proseguiamo da sta parte, vediamo subito qua cosa c'è Oh, guarda Roby, guarda Roby Piglia tutto Allora qui cosa abbiamo? Pistola me la prendo io Bomba a mano, piglia c'era te Allora proseguiamo, andiamo avanti e vediamo un pochettino cosa c'è che ci aspetta E immagino, so io cosa Cos'è? Ma che cazzo sono quelli? Li posso ammazzare? Sì, li possiamo ammazzare E crepa Ma guarda, te sto bastardo Maledetto Ma porco, porco di quel porco Eh, crepa Abbiamo consumato più munizioni che non so chi Assolutamente sì Per ottenere il nulla Il nulla Vabbè, è lo stesso, è lo stesso Ehm Qui cosa c'è? Tantarò Sì, una cazzin Guarda che post... Eccolo lì Lo scemo del villaggio Sì Lo scemo del villaggio Quello... più scemo di tutti Ehm, è certo E certo Eccolo Sì A quanto pare sì Quello... Non muore? Sì che muore E muore male Allora, vediamo poi di qua cosa abbiamo, va Dovremo comunque andare da quella parte, credo Non lo so Vediamo un po' Ah, è anche di qua È anche di qua Ma che culo Vabbè Ehm Esamina Ehm Dobbiamo asserire tre oggetti E certo Il cazzo me li trovo Io non lo so Vabbè, è lo stesso Ehm Andiamo un po' di qua Guardalo là lo scemo Guardalo là Guardalo... No, non è lo scemo Allora, aspettiamo che passi il raggio Poi andiamo dall'altra parte Ok Possiamo andare C'è un cazzo qua, no, eh Figurati Un po' vede Allora Vediamo un pochettino Ma non... non noto nulla Non noto assolutamente nulla Se non un buco qua Sceva, fatti prendere, mi raccomando, eh Ok Vabbè Allora Stiamo un attimo qua dentro Cazzo di Zona Eh, sta qua Non lo so, però Oh Mo' arrivano tutti, eh Mo' arrivano tutti Va bene Ne arriva solo uno Ne arriva più di uno Ne arriva più di Tirati su Scemo Tirati su Ma cosa fai? Ma pensa Penso ricoglionito Crepa Oh, ancora? Eh, sì, eh E va, fanculo Da che pianta La di fare Crettino Amici mancati Eh, lo so Crepa Allora, andiamo subito a recuperare sta roba Chi va? Grazie Eh, voi mi avete lasciato Sì, loro mi hanno lasciato roba Eh, piglia la bomba a mano Va che ci serve Allora, ricarichiamo? Sì, ricarichiamo tantissimo Guardali là Guardali là Che Adesso gli faccio lo scherzo Me l'hanno fatta anche loro Bastardi Bastardi Ah, ma non c'è Ma cosa fai te? Ma vaffanculo Mi hai fatto cagare ad osso Pezzo di scemo Io direi che possiamo andare avanti Direi di sì Piantala E continua Inferterrito E continua Inferterrito Non può vedere Eh, pigliatele Au, che bastonata No Ma no Ma per nulla Porca Eva Che bastonata Maledetta Che ci ha tirato E se pure Il tentacolino Eh, no Che per un cazzo Cos'è sta roba? Pigliale Eh, vai a cagare Sulla luna Oh, hai rotto Tra quarti Hai rotto Tra quarti Porca Eva Ma chi cazzo è che Ah, ma sei te lassù Ma sei te lassù Tira fuori la testa Tira fuori la testa Bastardo Guardalo Guardalo Maledetto Ci ha fatto un culo incredibile Eh, ci ha fatto Prendiamo Prendiamo l'emblema Emblema della terra Ok Abbiamo recuperato cose La cosa non mi dispiace Eh, proseguiamo? Sì, proseguiamo Avevo visto uno sbrilluscchio Qualcosa Allora, non è che abbiamo Moltissima visuale qua Eh, ma vabbè È lo stesso Correre In fin del tempo qua Va che non si sa mai Ecco, non si sa mai Ok È passato E non possiamo andare avanti Difficile, devo dire Questa parte, eh Eh, a voglia Oh, abbiamo trovato Nuove cose Sì, abbiamo trovato Nuove cose Perfetto Oh, brava Shiva Vai a fare cose Ma cosa hai trovato? Ah, ma non si Per la cosa Ok Ah, questo fa Il doppio passaggio Avanti e indietro Là ci sono cose Allora, faccio vedere Ok Va là Torna indietro E noi Ci nascondiamo un attimo qua Assolutamente Guarda Alla lo scemo Guarda Alla lo scemo Guarda Alla lo scemo Gli scemi, eh Perché sono più di uno Ah, che te sai Ah, ma ci muoiono Vabbè Muori Quando sia un secondo Muori da solo Io non c'è una voglia Grazie, eh Fa vedere E voilà Ok È morto male Vedi E alle volte Un Un attimo Andiamo a partire di qua Un attimo Cosa c'è qua Cosa c'è qua Cosa c'è qua U, l'erba Piglala Piglala Allora Qui c'è un coso Che va là Ok Andiamolo giù Vediamo Dai C'è Ce la facciamo Domanda dove cazzo sia Ah, ok Eh, figurati un po' Ah, cioè Ci sono cose da raccattare Oh Abbiamo trovato di nuovo gli imbecilli Sì Abbiamo trovato di nuovo Gli imbecilli Sì Eh, sì Li abbiamo trovati Ma vabbè Voglio dire Non è che avete molta vita Edire Oh, guardali là Guardali lassù Allora Cerchiamo di farli fuori Ok E Guarda E li ammazziamo tutti Sai E li ammazziamo tutti Sai Eh, che problema c'è Vedi dei problemi? Mi vede preoccupato Ma mai nella vita Senti Ma proprio a me Devi venire A rompere Le balle Eh Ma proprio a me Con tutta la gente Che c'è Ma guarda Questo stronzo Ah È crepato Perfetto Allora Proseguiamo Perché qua ci abbiamo Un bel po' Tanta roba Ma proprio tanta Eh Talmente tanta Ci ha lasciato un cazzo Tutti stronzi Non abbiamo qua Ah Teschietti Li abbiamo raccolto L'emblema Del mare Ottimo Eh ma ce n'è ancora Li sento Sai io Qui sono gli idioti Ci sono da qualche parte Ma non li vedo Ok Gli imbecilli Stanno Arrivando È certo Eh Eh Vaffanculo Però il gioco Eh ho detto C'è Ho detto È certo Ho detto È certo La porca Dico la porca Vieni un po' qua Che mo Adesso ti insegno un gioco Eh Ti insegno un gioco Ho insegnato un gioco Hai visto Hai visto Che ti ho insegnato un gioco Vuoi ancora Imparare questo gioco Eh Voglio un po' Ho mancato tantissimo Ma porca Eva Ma porca Eva Au Ma ho fatto malissimo Allora Vediamo un pochettino Di far fuori Tutti stipidocchiosi Perché veramente Non li sopporto più Ok Questo ci voleva tanto Eeeh Un attimo le volte Ah ma eri dietro Eri dietro Eri dietro Sto spaccacciola Eh Un'ora che sentivo Cia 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 Ok Possiamo andare No con calma Perché qua c'è il raccio Allora Mettiamo un pochettino Gli emblemi Quelli che abbiamo Che intanto sono Checkpoint Perfetto Allora Dunque Dovremmo andare di qua Adesso Non lo so mica Io Credo di si Chris abbiamo fatto La minchiata Eh Una meraviglia Guarda qua I ragni Maledetti Schifosi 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 Ma vedi che Vedi che c'era E levati Shiva Pensavo di riuscirci Ma neanche per Stacciola Allora Allora io ci scommetto Che appena Andiamo di là Ah No Devo mandarsi Shiva Ok Inchia La Peppa Che salto Ho già capito Ho già capito Giaco Come se ho capito Cosa sono Ah è là Crepa Crepa Ce n'è uno lì Sì ce n'è uno Merda Arrivano tutti eh Arrivano tutti Arrivano tutti Tutti arrivano Ah E vogliamo vedere Se non te pio È certo Ah E mo arriva qua eh Mo arriva qua Vabbè Tanto io Due botte Se ce la faccio Te le tirerei Anche Ah Da bastardo Maledetto Guardalo Il porco Oh Io ce n'ho Di proiettili eh Ah fanculo Eh eh Certo Ah mo arriva Mo arriva E se mo arrivi Arrivo anch'io Arrivo anch'io Ora è Tocca arrivo anch'io Oh Che due balle Allora abbiamo recuperato Tutto Però Perché c'è un però Io sentimo Anco Rarugnare Sì Già Allora cerchiamo di non fare la fine dei deficienti Aspettiamo che si formi il coso E poi Una volta che tornano anche indietro Andiamo là Ah no Non tornano indietro Merda Vabbè È lo stesso Andiamo un attimino qua Mettiamoci a riparo Brava Shiva Complimenti State più eh Ok Tanto abbiamo trovato cose Voglio dire Dobbiamo andare lì Sì Dobbiamo andare lì Ok Adesso dobbiamo andare lì Qui credo Sì Ma Eh guarda un po' se non lo sapevo Guarda un po' se non lo sapevo Ho sbagliato strada Sì Vabbè l'ho teso Allora Era qua Sì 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 era qua Era qua E me Brava Shiva Complimenti Abbiamo inserito l'emblema del nuovo portale Cosa c'è adesso? Cosa aspettarci? Non ne ho la più pallida idea Ok Passiamo All'altra zona Vediamo un pochettino cosa c'è qua Eh Non so io cosa c'è Guarda Ok Meravigliosa Dove cazzo siamo? Non lo so C'è una biscia Una maledetta biscia di merda Oh Eeeh Vabbè Te lo dò a te l'uovo Bastardo Bastardo Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Guardalo qua Sto schifo Madonna Mi era schifo Allora Eeeh A questo punto andiamo giù Vediamo cosa Cosa ci sarà Non c'è nemmeno Quanti cazzo siete Ragni di merda Vabbè Un oro Maglio di niente Ok A quanto pare Esamina Ah E' Facendo E' Guarda Meno male che me l'hai detto Sennò proprio ciao Eh Ok Allora ho capito che bisogna girare sti cosi Sì Ho capito che bisogna girare sti cosi Cos'è sto coso? Eeeh Oh Ok Allora Dobbiamo girare Quella fare lì Figurati se ti fa andare di sotto Devi fare il giro Vabbè Allora Partiamo da questo Allora Eh Così Ho sbagliato Ok Ok E lo giriamo lì Ah E era tutto qui? Allora Quando vuoi fare Esamina Lui ti fa saltare giù Quando vuoi saltare giù Lui ti fa Ti dà Esamina Ah Ecco Dovevi andare qua A fare scendi Ok E dimmelo gioco Perfetto Ci va possiamo andare Sì grazie Ok Eh Adesso sei deciso Si era pagato Ah Ah Oh No Purtroppo no Ok Eh Abbiamo un'altra cosa Di questi Ah lo possiamo abbattere Oh Ah Ora è più chiaro Allora Queste cose qua Ho notato Che possono girare Solo Di 90 gradi Quindi se io faccio Così Ok Questo lo sparo lì Ora Questo Lo Ruotiamo Non di lì Non di lì Chris Però un po' Ti cuoci Lo spediamo Là Ah Qua c'è un'altra colonna Da battere Credo Spero Dovrebbe Sì sì Ok E si è Illuminato Ottimo Ci va Vieni Darmi una mano Vieni Ci va Chris Coglione Allora Stavolta Possiamo più larghi Si sa mai Ok È arrivata Quell'altra Ci va Muoversi Muoversi Che non ce l'abbiamo Tutto il giorno Ok Adesso possiamo scendere Ancora al livello inferiore Però Guarda Direi Trovare anche Un po' Di Cose Allora Vediamo se Riusciamo a morire No Non riusciamo a morire Ma ci siamo andati vicinissimi Allora Se io faccio Così Chris È possibile Che ti devi Incastrare In tutti i pixel Porca Di quella porca E crepate Male Sono ancora vivi Sono ancora vivi Sono ancora vivi E adesso Lo sarete Molto di meno Oh E voglio provvedere Se ti ammazzo Parca brutti Che sono Quando muoiono Ti danno Ma con cazzo Ah Esamina Grazie Minchia Che morte brutta Cioè Il gioco Fammi capire Mi ha fatto venire Qua porca Non c'è un cazzo Allora Anche qua Vedo cose Sì Anche qua Non ci sarà un cazzo Saranno dei ragni Schifosi Sicuro Andiamo avanti Ah no È l'uscita È un'uscita Allora Dobbiamo girare Prima questo Che non lo giriamo Di qua Ma dovevamo girarlo Dall'altra parte Chris La butto lì Allora Torniamo qua Torniamo qua Perché adesso Dobbiamo girare Senza possibilmente Bruciarci Ecco Le ultime parole Famose Ok Ce l'abbiamo fatta Alleluia Viva Dio Alleluia Viva Dio Vi trovo troppo di roba Eh sì Direi di sì Allora Andiamo a vedere Andiamo a vedere Ci sono due porte Che si sono aperte Ci saranno cose Qua c'è il paradiso Qua c'è il paradiso Che è il paradiso Biscia di merda Ok ci è bastato Fare un po' di giri E siamo riusciti Anche a indirizzare Il raggio In quella direzione Shiva puoi venire Grazie eh A munizioni Siamo messi molto bene Chris Andiamo piano Che qua Ecco Qua vabbè È dritto Possiamo anche andare Un po' più veloci Ok Shiva Nemo Dai Sì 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 Ce l'abbiamo fatta Oviti Ok Anche sua santità È arrivata E ce l'abbiamo fatta Sì ce l'abbiamo fatta Proseguiamo Andiamo avanti Mi domando cosa ci sarà A questo punto Ragazzi Che giardino Sì Bello Saranno più che altro Che ci sia Sto giardino Qua sotto Però mi domando Veramente Che cazzo Posso servire Sta fare qua Non ne ho la più Palida idea Lo scopriremo Sì guarda Polline Sì sarei curioso Sperlo anche io Però quanto polline No non sono comuni Palesemente Non sono comuni Guarda quanto polline Buttano Cosa hai visto Chris Che cazzo Ha visto Che scene Mamma mia Ma è venuta Una pelle d'oca Umbrella Sì C'è il loro zampino Già Sono curioso di saperlo Da molto tempo Anche è vero Sì E pare di sì A questo punto E abbiamo finito Il capitolo Ok Siamo morti tre volte Porca di quella porca Vabbè lo stesso È lo stesso Abbiamo un dossier Sulle tribun di paia Sì poi ce lo leggiamo Certo E per ora Fermiamoci qui Siamo riusciti a trovare Anche un giardino Suterraneo E ci entra Sia l'Umbrella Che la Trice Mi domando Perché E soprattutto Se stanno lavorando assieme Nel prossimo episodio Andremo avanti Cercheremo di scoprire Ancora molte cose Comunque Se il video vi è piaciuto Mettete like Condividete Iscrivetevi al canale Fate qualcosa che volete Tanto non lo sapete E se vorrete Ci vediamo Nel prossimo episodio E ciao